Hai, reit, dyma ni. Os yn dechrau'n oer, 5 munud o dwymo, please, trwy gerdded ar y treadmill ar P o 4 i 6 ar y mwyaf. 5, 6, ar y mwyaf, just i dwymo. A wedyn ni mynd i'r dynamic stretches. Reit, gyntaf, 8 o rein. 1, wedyn 8 o rein. O, fy nghath i, Jeff. 8 o'r hynna. Wedyn lawr i'r calf ac ankles. Calf ac ankles. Pigyrnau. 20 eiliad o hwnna. Trwy dangos. Calf and ankle mobilisation. 20 eiliad o hwnna. Wedyn, 4 swing wedyn i'r breichiau. 4 lan a lawr. 4 allan. 4 yn groes, a wedyn ymlaen, a wedyn yn ôl. Felly 4 o'r hynna. Wedyn swing i'r coesau. Yn dechrau fach ac yn cynhyddu wedyn y range of motion fyna. 8 ar bob coes. 8. Wedyn ni'n mynd i ymestyn yn y canol, i'r dde ac i'r chwith. Canol, dde ac i'r chwith. Rhyw 4 o'r hynna. Reit. Wedyn ni'n mynd i wneud stretch ar calf. Stretch lan calf. Calf. O, pam fi'n gweud yna? Sori, mae'n hwyr. Quads. 4 o'r hynna a cadw fo'n symud, achos dynamic stretches ydy rein. Wedyn ewn ni i croesi corff. Felly mae'r benelyn yma yn dod i'r penglina. So croesi corff, 8 o'r rein. 8 o'r hynna. Wedyn newn i glute. Felly o'r ffrant merch fel hyn. 1, 2, 3, 4 o'r hynna yn ffain. Wedyn squats bach, a mae'n ffain jyst i ddechrau gyda hanner squat, a wedyn lawr yn ddyfnach. 6 o'r hynna. Reit. Wedyn newn ni'r hamstring, felly mewn i crescent. Lawr i'r crescent na. Sori, cydbwysedd yn ddrwg heddiw. Lawr yna, a wedyn sythu coes. Lawr, sythu coes. 3 o'r hynna ar bob coes. Wedyn lan i thrusters. 4 o'r hynna. O, anghofus i agregat. 1, 2, 3, 4. Alright. A wedyn inchworms. Na i ddim dangos un achos na i fynd o'r fideo. Brech y lan. Lawr i plank. Nôl lan. Lawr i plank. Nôl lan. 4 o'r hynna. Dyna'r twymo. Wedyn, cardio. 17 munud ar y treadmill, ar y bike neu ar yr cross trainer. 17 munud ar RPE o 7. 7 mas o 10 ydy'r ymdrech. A mae'n gorfod bod yn gyson. Dim torri arno fe, dim yn y gynt, dim yn rafu. Just trio cadw ar hwnna. Adeiladu lan i'r 7, i'r RPE 7, a cadw ar hwnna am 17 munud. Os gweld i fo'n dda, beth bynnag fydd y dewis. Ar ôl gorffen y cardio, wedyn ni'n symud i'r pwysau. Dyle bod y breichiau yn dwym ar ôl y cardio, os na ragor o swings a shoulder rolls. Reit, felly, dyma ni. Ymarfer cyntaf fydd push-ups, 20 push-up. Ar y pengliniau achos bod igon yn nhw yn eitha lot. So 20 push-up. Wedyn, 15 front raise. Wy'n defnyddio 4 kilograms fe hyn. Front raise, cofio'r postio yna, ysgwyddau nôl. Mae'r tailbone, yr asgwrn yna, wedi tycio danodd. Mae'r pengliniau yn feddal, yn soft, bob tro. Brechio nôl. 1 front raise, Dyna ni. A ni eisiau 15 o'r hynna, front raise. Wedyn, i'r ochr, side raise. Brechio allan. Mae'r pwysau yn dechrau fan hyn. 15 o'r hynna. Wedyn ni'n gwneud 20 shoulder press neu overhead press. Cyrlo'r pwysau lan i'r ysgwyddau troi. A wedyn lan 20 o'r hynna. Gallu di wneud fel yna. A be ni eisiau gwneud wedyn ydy peidio byth a wneud hwn. Ni'n mynd i ddangos nawr ydy wneud fraich syth fel yna. Chos ni'n eisiau hwnna, mae hwnna'n rhoi gormod o bwysau ar y cymal yma. Ar y benelyn, ni'n eisiau wneud hwnna. Ni eisiau cadw fan soft, cadw breichiau yna fel yna. Felly ni'n dilyn
siarp naturiol o breichiau lan. Dyna shoulder press, neu gallu di wneud e fel overhead press. So ti'n cyrraedd nhw lan eto, mae'r pwysau mynd i fyna, sydd nhw fyna, overhead press. Ok, i fyna, 20 o'r yna. Wedyn nôl i 15 side raise. Ok, eto, wedyn nôl i 15 front raise. Fyna. Alright, a dyna ni, dyna'r ysgwyddau wedi wneud. Wedyn, symud ymlaen i'r triceps. Triceps yn dechrau gyda tricep dips. Cofio fi'n gofyn, os oedd gyda ti rhywle ti'n gallu gwneud tricep dips, neu drio dangos i ti beth sydd gyda fi, beth wyt ti'n gallu weld i, gyda'r fainc gytre, fi'n erbyn y fainc, alright? Fi'n mynd lawr yn erbyn y fainc. Na, ti'n mwyn gallu gweld fa, ar ysfyned. Ysfyned. Beth yn fyna? Ok, dyna ni. Alright? Fi'n erbyn y fainc, yn breichio fi fyna. Mae'n hoesau fi allan, a be'n i'n chwilio amdanodd ydy'r ongl yma. Ok? Os ti eisiau gwneud yn anos, ti'n codi'r coesau, sythu'r coesau bell. Ydy yna ti. O'n i'n mynd lawr, a ni moyn 20 o'r yna. Alright, sydd yn gweithio tricep. Cychir cefn y frech. Alright? Be wy'n hoffi wneud ydy fi'n trio cadw'n nghefn i yn agos, as yr hyn dwi'n mynd lan a lawr yn ei erbyn, i wneud yn siŵr bod yng nghefn i'n syth. Alright, 20 o'r yna. Iawn, nôl ni de. A symud ymlaen. Felly ar ôl 20 o'r yna, wedyn, byddwn ni'n gwneud 15 tricep kickback. Alright, so, ni'n plygu coesau. Mae'r coesau ar led, lled y cliniau. Troi'r led fyna, yn gadarn. Pengliniau yna wedi plygu to, maen nhw'n feddal. Alright, ni'n pwyso nôl, pen nôl allan, cefn y syth, yn neutral. Ddim wedi crymu, ddim fel la, ok? Right, pwyso fan hyn, ochr y corff. Ok, a nôl. 15 o'r yna. Ok? Tricep kickback. Wedyn, symud i'r overhead extension, tricep extension. Nawr, os wyt ti eisiau mwy o bwysau gallu ni gyda dau, a ni. Ok, a ni eisiau 15 o'r ring hefyd. Mae'n gallu bod bach yn lletwydd gyda'r ddau, fel ti'n gweld, mae'n symud. Os oes well o ti, jyst yn ddyddio un. Gallu mwy o bwysau yna fa, os ti eisiau ar gyfer yr un yma. Lan o fe, lawr ni. Be sy'n bwysig fan hyn, fel gallu di weld, ydy hwn. Y llinell yma. Ni'n trio cadw, wedyn, y cyhyr yna, mor agos od yn clustio ni a phosib, tra ni'n neud hyn. Mae'r coesau yna'n aros yn feddal, pengliniau'n feddal, i helpu'r cefn. Alright, lan a lawr, 15 o'r yna. Cyn symud nôl i 20 tricep dip. A ar ôl ni wedyn, ni wedi gwneud y triceps, ni'n symud ymlaen at y biceps. Ni'n gwneud hammer curls. Yn ystod y bicep curls, please, mae'r posture mor bwysig. Mae'r osgo mor bwysig. Mae'r sgwydd yn gorfod bod nôl. A ni'n tynnu wedyn y scapula yna nôl at ei gilydd, fel sy'n ni'n trio dal pensil rhwngthyn nhw. Mae'n gorfod bod yn nôl, okay? Mae'r cor yn cael ei ddefnyddio lot fawr yn ystod bicep curls. Okay, felly, hammer curls. Hammer curl, fan hyn. Mae'r pwysau'n dechrau fan hyn. 1, 2, 3. Fel ddefnyddio morthwyl fel mae'n gweud, efe. 1, 2, 3, 4, 20 o'r yna. Alright? Ok, cyn symud ymlaen at y bicep curls llawn. Mae'r pwysau'n dechrau lawr fan hyn. Ar y cliniau, fan'na. Ar ben y thighs, fan'na. A ni'n cyrlo lan, just i fan'na, i'r boobs. Ddim pellach, a nôl lawr. Ni'n anadlu fel ni'n o lan. Nadlu allan. A fel wedys i na, ni'n siarad, so nes i'n nadlu'n anghywir. Ok, bicep curls llawn. Wedyn biceps wedyn ar y gwaelod, just hanner, so dechrau fyna, yr un safle to, just mynd lan i bottom ball. Lawr, lan, bottom ball. Alright? 15 o'r rinna, 15 o'r rai llawn. Wedyn ar ôl ni'n neud rinna, ni'n neud 15 top. So ni'n dechrau ar y bottom ball, wedyn ni'n mynd lan i'r boobs. A lawr. Ok? Lan a lawr. 15 o'r rinna. Un nodyn ar gyfer y curls i gyd, please. Dim ond hwn sy'n symud. Mae'r penelyn yn aros agos at y corff. Dim ond rhain sy'n symud. A mae'n llosgi. Mae'n llosgi yn wedig o'r rai gwaelod na, y rai bach na. Mae'n llosgi. A dim ond hwn. Ddim swingo, ddim yn gyd gyda pwysau, achos sy'n pwynt wneud hwnna. A hefyd wneud hwnna frif o'r cefn, a fydd y cefn cael ei ddefnyddio wneud hwnna, a wneud y cor. Cadwch yn gryf ar y cor fyna, a wneud hwnna helpu. Ni'n cadw penelyn yn agos at y corff.
Gorffen y biceps gyda 20 hammer curl arall. 1, 2, 3, 4. Okay, 20. Fel wedes i, dim o blaen y ffrech na sy'n symud. A fi'n edrych ar y sgwydda fi, sgwydda normal. Dyna ni. Felly dyna ni, a wedyn mae yna finisher ar y diwedd, mae yna superset. Yn ystod yr ymarferion eraill ne, cyn fag bynnag o rest wyt ti eisiau. Lle o rest ti'n neud, y mwy o werth ti'n cael. Y cyleta mae'r cyhyrau yn gweithio. Dwi ddim wedi dewis faint o orffwys ti eisiau neud rhwng yr ymarferion yna lan i ti. Ond yn y superset, does dim orffwys, gorffwys. Does dim rest o gwbl. Alright, mae un ymarfer yn mynd mewn i'r llall. Dyma ni'n mynd. Okay. Yr un gyntaf ydy'r shoulder press, overhead press, strict press, bydd bynnag ti'n mwyn i alw fe. Dwi'n hoffi ni shoulder press fel un, so ni 20 o'r yna. Ar ôl 20, wedyn syth mewn i'r bicep curl llawn. 1, okay. 15 o'r yna, wedyn, a wedyn mewn i'r overhead extension. Gyda'r 2, neu 1, 15 o'r yna. 4, 5. Alright, a wedyn gorffen. A dyna ni. Dyna'r workout i'r breichiau ar y sgwydda. Wedyn ar ôl ni, cool down o 5 munud, aros i guriad y galon, ddod lawr o dan cant curiad y funed, a wedyn ni barod ar gyfer stretches. Okay. Achos y cardio sy'n dod cyn ni, wy'n mynd i ddechrau gyda calf stretch, wastad yn dechrau gyda fe. Gobeithio bod ni'n gallu'n gweld i, mynd i symud hwnna lawr fyna. Jyst dangos, dwi ddim yn mynd i ddal nhw o gwbl, fi jyst yn mynd i ddangos beth ydy'r calf stretch. Jyst i ddangos yn iawn. O goes flaen wedi plygu, goes ôl, ni'n symud draw. Okay. Ni'n trio creu llun a syth o'r pen i'r saddle, nes bod ni'n teimlo tensiwn fyna ar y cefn. Alright? A swaps fyna, 10 i 15 eiliad ar bob stretch. Calf stretch, wedyn ni'n mynd lawr i inner thigh stretch. Yma ni. Inner thigh stretch, 10 i 15 eiliad. Wedyn ni'n mynd lawr y cefn, gwylod y cefn, 10 i 15 eiliad. Os oes unrhyw beth yn brifo yn arbennig, dalwch y stretch am o leia 30 eiliad. Alright? Neith helpu. Okay, so lawr o fyna wedyn, lan i'r hamstring stretch. 1, 2, 10, 15 eiliad. Dim crynu yn y cyhyr yna. So yn crynu, mae'r stretch yn ormod. Tynnu nôl. Okay? Ar ddwy goes wrth gwrs. Wedyn mewn i'r glute stretch. Neu siwp ti'n gallu'n weld i. Brech drwy fyna. A no. Cofio bod y droed yn flexed. Shot nice. Okay? 10 i 15 eiliad o hwnna. Cyn newid i'r llall. Okay, ni'n chwilio am onglau hefyd i wneud siŵr bod popeth mewn llinell gyda'n gilydd. Bod y pigwr mewn res gyda'r benglin. Okay, wedyn ni'n troi ar yn bolio ni. A ni'n neud quad stretch. Okay, quad stretch. Alright. Os oes unrhyw drafferth gyda'r stretch yma, fel dyn nhw'n blaen, defnyddio tawel, defnyddio gwylod y drwsys, hyd yn efo mewn, beth bynnag ti eisiau. Neu, os yn problematic, paid yn neud a na un ar dy sefyll ar y diwedd. Nôl i ystad, lats, 10 i 15 eiliad. Top cefn, 10 i 15 eiliad, gyda'r pen mewn at y chest. Okay? Wedyn chest, brichio fel hyn, neu just fel la, chest allan fel la. Right? Wedyn achos y gwaith caled ar yr ysgwydda, delts, triceps, delts, triceps. Wedyn lan. Os fyddi di eisiau gwneud yr hamstring stretch pan ti'n sefyll, please na hwnna. Hamstring stretch rwydd ydy roed y drod ar rhywbeth yn syth a pwyso mewn. Os bod ti'n teimlo tensiwn fyna. Okay? Os nag wyt ti'n gwneud hamstring stretch, wedyn y right T-band stretch i orffen. Ti'n gallu gael yn rhoi di. Okay. Croesi'r un dde, dros yr un chwyth, pwyso i'r chwyth. 10 i 15 eiliad o leiaf. Ac eto, 10 i 15 eiliad. Os ydy hwnna'n problematic i groesi, ti'n rhoi un drod o flaen y llall. Okay? Dwi'n ffynu hwnna'n anodd. A dyna ni. Ni gadw fe'n fyr gan obeithio allai anfon hwn ar WhatsApp. Pob hwyl, ta-ta!